Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rombongan Komisi 4 DPRD Banjarmasin melihat penerimaan peserta didik baru di SMP Negeri 2 Banjarmasin di Komplek Pendidikan Mulawarman Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 23 Juni 2020. Kunjungan sekolah ini jua memantau kondisi persiapan sekolah, terutama nang berkaitan dengan protokol kesehatan. Rombongan Komisi 4 DPRD Banjarmasin kada hanya memantau PPDB online atau PSB online di SMP Negeri 1 Banjarmasin, namun jua melihat penerimaan peserta didik baru di SMP Negeri 2 Banjarmasin nang jua berada di Komplek Pendidikan Mulawarman Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 23 Juni 2020. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Matnor Ali wayah takuni Prima TV memadahkan, kunjungan ke sekolah-sekolah ini kada hanya ingin memantau penerimaan siswa baru, namun ingin melihat kondisi persiapan sekolah, terutama nang berkaitan dengan protokol kesehatan. Matnor Ali pun memuji tatanan ruang nang ada di sekolah menengah ini karena ada peningkatan dari tahun-tahun sebelumnya. SMP 2 ini kan kalau saya lihat beberapa tahun yang lewat itu sangat bagus drastis ya. 3 tahun yang lewat saya pernah masuk sini, agak sedikit belum tertata. Sekarang sudah bagus halamannya, kemudian fasilitas olahraganya, artinya ada peningkatan-peningkatan. Nah, kalau misalnya fasilitas dan lingkungannya itu bagus di sekolahan, tentu hasil output input anak didik kita itu akan menjadi kualitas yang bagus, saya rasa. Kepala SMP Negeri 2 Banjarmasin Satoli menyatakan penerimaan siswa baru ada dua jalur, yaitu prestasi wan afirmasi yang dilakukan mulai tanggal 22 hingga 24 Juni 2020. Sedangkan siswa yang akan diterima sebanyak 224 orang untuk mengisi tujuh ruang belajar. Kesiapannya ya seperti yang ada ini, memang kami sudah mempersiapkan operator lebih daripada tiga orang. Sudah itu misalnya ada juga masyarakat yang tadinya masih belum paham, kami akan memberikan informasi supaya mereka jelas dan paham. Satoli menegaskan, bila ada beberapa orang kuitan siswa nang masih belum paham terkait mendaftar melalui PPDB online ini, bahkan ada nang datang ke sekolah, namun setelah dijelaskan mereka pun memahaminya.